Unity Radio nditshilo ke ndathi namhlanje kwisigaba sethu sokuqala sizawuba naye umfundi osuka pha ke kwisikolo samabanga aphantsi ithembelihle ke leyo oyifumana apha kumlungisi umntana ke esinaye apha enkqubeni namhlanje sawuncokola naye nguye ke uMikhulu Zumana kusomashishini lomphulaphuli somashishini lona kwaye sizawuva kodwa kuye okokuba njengokuba epha esikolweni what are the things that she understands about entrepreneurship ukwenzela into kubana nawe usekhaya uve umntana xa esithi hayi mani mama sizawuba nayo i-market day pha esikolweni uzoyiqonda into kubana otishala aba bahlohla ukuba abantwana bayiqondisise lo mcimbi wokuqala amashishini right nditshilo ke ndathi qhobosha ke iqhosha okanye ke uvulele unomathotholo wakho phaya ku 90.6 98.4 nakuye ke u 99.9 and hoping that you are live streaming from our website www.vuganifm.org nditshilo ke ndathi umfundi nguye uMikhulu Zumana kodwa ke akahambi yedwa man ndiyayithanda futhi lendlela afike ngayo uhamba ke ehamba inqununu yapha esikolweni ithembelihle uMr Norman siyabulela kakhulu principal ngokusiboleka lo mntwana kuba ndiyayiqonda ukuba noko ndimphazamisile esikolweni kodwa eyona ndibalulekileyo yeyokubana sibe nayo lencoko sibethelele lento yokuqalwa kwamashishini kubantwana molo mntanam unjani jonga sondela apha embokweni ukwenzela into kubana uzoviwa ngabaphulaphuli unjani ke Ndiyaphila khona kunjani kuwe sisi ndiyaphila nam khasixelele phaya esikolweni zeziphi subjects ozenzayo enza isiXhosa English Maths Life Orientation EMS NS Technology Social Sciences and nezinye ne yeah masibe sisitsho kodwa yona ibalulekileyo sizawuncokola namhlanje i-EMS ne ngokuqonda kwakho pha kwi-EMS zintoni enizifundisiwayo phaya ngutishala entrepreneurship traditional and modern societies and economy right so you understand what the economy is you understand ne okay kodwa ke namhlanje ndiyafuna into kubana sigxile kwi-entrepreneurship ne ukuba umisi epha eklasini uyayicacisa i-entrepreneurship wena ngokuqonda kwakho what is entrepreneurship Entrepreneurship is about buying, selling, producing if wenza impahla or bakery and making a profit. Okay, so entrepreneurship is all about making something and getting a profit out of that. Ne? And yeyiphi mhlambi enye into understandayo about entrepreneurship okanye about amashishini businesses. Okay. So uba mhlambi uyangena evenkileni uyathenga zeziphi ezona zinto uye uziqaphele xa ungena evenkileni mhlambi ngaba abantu bathengisayo pha evenkileni nezi zinto that are produced what else is important phaya evenkileni It was billboards that abantu ba-advertise as a models zinxibe izimpahla if uyisi-store sempahla yes so and it's prices yes so it means that it's important to advertise and market ne Yes. so that's one of the key things that are important in entrepreneurship ezinye mhlawumbe uzawufika pha ukuze ukwazi ukuyithenga into what else do you need to find out about that product xa ufika pha uyafika pha kula venkile uyayibona nantsi ijini yintoni enye eyenza into yoba udecide uthatha laa jini equality yayo it's the quality right it's the quality and the price ne so zizo izinto ezibalulekileyo pha so nje apha ekuhambeni kwexesha esikolweni ezona zinto nizawuzifundiswa phayana it's what we said the advertising ne making a profit how do you make a profit uyathenga uhamba uthenge le laptop ne uzayithenga le laptop uyithenga nge-2000 rand umzekelo ne wena xa uyitransfera to the next person funeka ube nantoni ube ne-profit meaning that you have to add i-markup pha ne
uyabo, because kaloku uyithengile, you used imali yokuyo ukuyithenga nezinye izinto mhlawumbi uzayenza uyifake kwibox and then uyenze ibe ntle uyipackage, meaning that it's important that kube khona ntoni i-profit. Right ke mphulaphuli weVukani Community Radio, ndiyathemba into yokubana ke usibukele phaa kumakhasi ethu onxibelelwano. Sikhona phaa kwikhasi lethu likaFacebook Vukani Community Radio. Sincokola ke naye uMikhulu, ngumntana omncinci kakhulu lona, uneminyaka 11 nje, kodwa unawo umdla kakhulu ekuqondeni about entrepreneurship. Ndiyafuna ke into yokubana njengokubana nizawuqala le project ne, this project ye-entrepreneurship, you learn also nawe njengoba yabona namhlanje uqalisa namhlanje, when you get into a shop you will get those big prices ne. Xa ufika eshop mhlawumbi ubona ibhanana ba zinombhalo omkhulu zona we-price, you need to understand why benze kanjeya. Ubone nalapho into yobana hayi man, xa ungena kwivenkile ethile etengise ukutya bazithathile ezinye izinto bazozibeka apha phambili, uzibuza into yokubana why did they do that ne. Everything that happens phaya eshop, it has a reason ne. Okokuqala, it's advertising ne. Eku-advertising, it's also selling because bafuna ubana nithenge ne. There is also into eniza kuyifunda, mhlawumbi uza kuyifunda ke xa sowuphaa kumabanga aphezulu. Kuye kuthiwe we put ezitshepisi nezilekese, ubona evenkileni we put ezitshepisi ezinezilekese nezitoki to use your psychology so that uba mhlawumbi ubuyilibele you go and buy that ne. Mhlawumbi yeyiphi enye into sewuyifundile phaa kwi-entrepreneurship mhlawumbi since grade 4? Ayikabikho. Ubundenzele i-notes nje Mikhulu. Ubundenzele i-notes mhlawumbi yeyiphi enye into that you wrote down that you have learned esikolweni? It's the strengths, the business, Yes. weakness, Yes. and threats, and opportunities. Yes, so zikhona ezanto ziyi-4 ne. Xa enizifundiswayo phaa kwi-entrepreneurship is that you need to look into what is the weakness of our business so that we can improve it. What is the strength of the business so that sishayine kakhulu kuyo. What are the opportunities esizawuzibona, yayibo? Then ke ngoku what are the threats, zintoni ekufuneka into yobana siziqaphele so that ibhizinesi yethu ingazozifumana ikwi-risk of mhlawumbi losing the customers okanye closing down. So zizo ke izinto ezibalulekileyo kwi-entrepreneurship. Do you enjoy EMS? Not yet. Not yet. Kodwa ke you are going to love it. I can assure you. Siyabulela kakhulu ke Mikhulu Zumana ngokuba ke uthatha ixesha and join me on the show. Lena yinkqubo yosomashishini, which we wish that nawe uzawuyoxelela abanye abantwana about starting a business, what you have learned about starting a business. Xa kuthethwa ngezi opportunities kuthethwa ngantoni, the threats, yabo, the weaknesses and the strengths, and how do you make a profit from a business ne. Yes. Right, thank you so much Mikhulu. Siyabulela kakhulu nakuwe principali ngokuba ke usiboleke umfundi lona nethuba eli. Right, wemfundisi ndiyafuna into yokubana nawe utsho nje amazwi ambalwa just so abaphulaphuli bethu bazokuyiqonda le program and its progress. Mandithathe lithuba ndibulele kokuqala kuwe msasazi. Ndibulele kakhulu Siya, it's one of our students uSiya wayekhona pha. Ndithathe nelithuba ndibulise kuba mameli be-Radio Vukani. Ndinayo nento ethi ke Siya, ndiyakhuthaza into ethi this is our radio station apho ithatha zonke izinto ze-communities zethu ikwazi ukuzibeka elubala, kwaziwe kwi-Khrisani yonke ukuba kwenzeka ntoni eKhrisani, sithengise ke lo masipala wethu sizokwazi ukuthi ngenye imini bayazi ukuthi abantu ba-ekomani nakwesi sithili sikatshonyane ukuba kwenzeka ntoni nezinto ke zingumdla pertaining to nalento ke ithethwa apha nguSiya ngoku athi kukho abantwana ngoku sipromota lento ye-entrepreneurship, abantu bakwazi ukuzimela ngoba kaloku kukho le high employment rate ekhoyo
unemployment rate ekhoyo, abantu abakwazi ukuqesheka. Ithi ke ngokulonto urhulumente ukhuthaza into ethi abantu mabavuse amashishini wabo. Ndiyayithanda ke lento because iqala kwapha kwa grade 7. Although ke siya msasazi wami ndifuna ukuyithetha into ethi le program apho iba kuvuthondaba khona le topic ikwi-third term. Yes. I-third term. Kwi-third term kulapho ke abantwana bayifundiswa kakuhle ke ngoku zonke istages zayo, bayazi ukuba ngaba iqala phi lento yosomashishini abancinane. Zintoni ezibalulekileyo kufuneka bezazile. Ngokwangoku there's just no ukuba ikhona into ekuthiwa yi-EMS esikolweni, a learning area ekufuneka beyazile ukufunda kuyo. Le topic ke njengoba ndisisho ndisithi is there to assist i-communities zethu nabantwana bethu baphile benomdla wokuzenzela ukukhula besazi ukuthi umuntu ukuze aphile kufuneka aziphilele. Yes, ngalomazwi ke ndifuna ukuthi enkosi kakhulu nangale opportunity siya othe wasinika yona sisisikolo sakho, sisithi nangamso nezinye ke izikolo endicinga basiya nazo uyawuzinika the opportunity yokuza apha bakwazi ukuthi bayazi into ba le ndawo le iRadio Vukani indawo yethu ekufuneka size expresse kuyo, sibonakalise nophuhliso lale area yethu nezinto ezingumcelingeni nasekuhlaleni kwethu. Ngalomazwi ke ndifuna ukuthi enkosi kakhulu ndibulela nakwi-colleagues zethu esikolweni ngokuthi abantwana bethu bakwazi ukuphelisa lento kuthiwa si-stage fright. Although ke uZumana ke phaya unayi element ke yokoyika kaloku uyaqala ukubonana nale ndawo siya niyawuxola ke kuloo ndawo, kodwa ke eyona nto esikhuthazayo phaya esikolweni abantwana mabakwazi ukuthi bazithethele, bakwazi ungena kwezi ndawo. This is the opportunity we are saying ke thank you very much for this plowback for your own school siya. Nkosi kakhulu. Ndiyabulela kakhulu principal, thank you. Right, ke mphulaphuli weVukani Community Radio nguye ke lowo uprincipal osuka phaya eThembelihle uMr Norman Lowana. Siyabulela kakhulu tata ngalamazwi amnandi kangaka. Right, it is exactly imizuzu 31 betileke insimbi ka-12 o'clock. Masibaleke mphulaphuli sikhangele into kubana siyanjani na kula ncoko yethu yekaluba balo nxatha kuba ikhona into ebendithenda kuphathela yona namhlanje, connecting it to i-conversation yethu namhlanje phaya ngecala emva kwentsimbi yokuqala. We are going to have a conversation kunye naye ke omnye usomashishini. Right, masibaleke sikhangele into kubana senze njani na ukuyofikela pha kula ncoko yethu senje nje.